So guys, alright guys. Jadi video kali ini, gue mau nge-vlog. Yes. Kemarin gimana video pranknya? Semoga kalian terhibur ya, prank gue. Jadi video kali ini tuh beda banget sama yang lain. Maksudnya beda sama video gue yang lain. Sama sih, vlog motor juga. Maksudnya di sini tuh gue ada perubahan di motor gue ini, yaitu, panas. Knalpotnya cuy. Wih gila, udah full system. Oke, gue udah ganti full system. Kelihatan gak kalian? Full system guys. Ini gue dibeli di mana? Kalian kalau nanya beli di mana? Ini semuanya gue pertama itu gue beli ini dulu, slip on. Terus sekarang kemarin baru datang nih, headernya semua jadi full system. Gue beli di mana? Yaitu gue beli DX Generation ini dia. Thank you DX. Oke. Ini gue beli seharga 450 ininya 400.000. Jadi total 850.000. Suaranya kalau menurut gue pertama itu kayak gimana ya? Kok kayak selalu silinder ya? Tapi pas digeber tuh kayak wah anjay. Sampai meledak-meledak anjir. Oke, nggak usah banyak basa-basi lah. Kita langsung aja kita coba tes suaranya, oke? Nanti di sana. Jadi gue mau ngejelasin doang nih ya, pengalaman gue nih ya, baru pertama kali gue pakai full system. Oke, dan yang gue rasain nih ya, pakai knalpot full system dengan slip on tuh, dari segi suaranya, beda banget anjay. Maybe lebih berisik ini sih. Yang gue rasain di situ tuh beda banget. Pertama bedanya dari suara, ya suaranya beda banget, jelas beda. Yang gue rasain di sini lebih keluar suaranya, nggak kayak ketahan gitu. Yang gue rasa sih ini agak ngebas dikit sih. Kalau ditarik mah ya beda lagi itu ceritanya. Kalau ditarik mah udah deh. Apalagi ini gue knalpot yang kecil modelnya. Pokoknya dari suara beda banget, jelas lebih keluaran suara ini, clear tenaga. Nanti gue coba deh, kalau tenaga gue belum nyoba tadi. Oke, nanti gue coba suaranya. Dengerin kan suaranya beda banget sama yang sebelumnya. Ini lebih meledak anjay sumpah. Wah gila sih meledak-meledaknya gila. Kasar banget meledak-meledaknya. Kalian denger aja dulu suaranya ya. Damn! What the hell, dude? Gila, man. Suaranya, oh shit. Fuck, dude. Gila. Wah, gila sih. Tadi gue coba tarik sedikit tadi. Rasanya itu ngeplong parah, sumpah pak. Gila. Ini sih bikin kesel orang ini. Wah gila sih, tenaganya gila. Ini naik anjir, kayak ngeplong gimana sih. Lu kalau ngegas tuh kayak nggak ada tahanan beban sama sekali gitu. Ini ya rasanya full system ya. What the fuck dude. Ini bakal keluar api gak ya? Fuck man. Ini kayak ER6 sumpah suaranya. Kita coba ya. Damn, lu mainin gas aja ini enak banget. Lihat ya. Guys, jangan ditiru guys ya. Ya. Dia jangan lewat situ, Pak. Pak, lawan arah, Pak.
Gua nggak tahu ini boros apa enggak. Ya, ini mobil jenazah. Ya Allah Pak, sabar aja Pak. Nanti kalau kecelakaan aja. No kan? Aduh, aduh, aduh. What the hell, dude? Gue sampai nggak bisa ngomong harus ngomong apa. Intinya kalian tuh dengerin aja ya full sistemnya. Gue di sini bisa bikin apa namanya? Kartu, iya. Gratis gak itu? Hah? Terus? Oh, Nanti kalau udah keisi semua bisa ditukerin di Selman aja. di Shell mana aja? Oh, itu biar buat apa sih itu kalau itu? Oh, maksudnya isi bensin di sini terus dapat poin gitu? Oh, ya. Ini kalau malam mungkin bisa kemungkinan keluar api sih ini mas, sumpah.